Halime? Kızım. Ne işin var senin burada? Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ben Derviş Mahmut. Bana anlattıklarınızı dinlemek için geldiler. Buyurun, oturalım. Ey Hazreti Adem'in evlatları! Sizi insanın insandan üstün olmadığı bir imana davet ederim. Adaletin ve kardeşliğin her şeyin üstünde tutulduğu bir dine. İnsan insanla hiç eşit olur mu? Bir soyluyla ben mi eşit olacağım? İnsanı bir kan pıhtısından yaratan Yüce Allah, eğer insanları sınıf sınıf ayırdıysa, bu adaletsizlik değil midir? O vakit daha dünyaya geldiğimiz andan itibaren haksızlığa uğramış oluruz. Allah rahimdir, affedendir, merhamet edendir ve Allah el adildir. Yani adaleti dağıtandır. Hiç adaleti yaratan kendi kuluna adaletsizlik edip zulmeder mi? Madem Tanrı kullarına zulmetmez, sen kafirliğinle neden bize zulmedersin be adam? Adamlarımı öldüren o hain sendin demek. O zalimlerin komutanı da sensin demek. Cenk vakti gelince Sultanımız Alaaddin'in ordusuyla gazamız kutlu mübarek olsun inşallah. Allahu Ekber!